accompagner leurs camarades, de leur expliquer les petits changements horaires. C'est important de le faire. On se reverra, je crois, jeudi soir, jeudi à 19h30, pour un temps un peu convivial de repas qui aura lieu, repas amené par les parents des élèves des jeunes Français. Ça sera un moment d'échange sympathique. Voilà. Bonne découverte de l'île, bonne découverte aux jeunes Italiens de Lyon. Hein. Découvrez les grandes places lyonnaises, les monuments lyonnais. Cosa? Ma io tanto ormai lo fa. Ho fatto anche Codina. Ti muovi a Mina? Che mi lancio? Zan, zan, zan. Nuota egalité. Egalité. C'è un mazzo che ho detto egalité. No, je me sono... Apri. Perché sto filmando la Giulia? Tira su il Ma che sei bassa, Greta, ma tanto non si vede la differenza. Ti alzi? Mi fa male il braccio. Alors, Yeah. Della chimera. Les symboles de notre ville. Et c'est un symbole étrusque qui représente Apollon, qui a la tête du chef et la péninsule. Arezzo è etrusco qui come pour dire qui vive l'abbondance. Notre ville est famosa aussi de l'histoire de la Terra, des terres de Francesca, en même temps de l'architecture moderne. Notre ville consiste Quali sono secondo voi le differenze culturali tra i nostri due popoli e le somiglianze? Abbiamo trovato sempre queste differenze tra questi autori, Manzoni, abbiamo detto Alessandro Manzoni con Victor Hugo, abbiamo detto Leopardi con Alfredo Rigny, abbiamo detto tante cose. Quali sono secondo voi? Allora si può parlare di uguaglianza? Quali sono le uguaglianze e le differenze tra i due popoli? È più facile trovare differenze o uguaglianze tra due popoli che parlano una lingua simile? Con dei tedeschi ad esempio la lingua sarà più differente, penso, no? O sbaglio? Che studiate? L'inglese ad esempio? Avete studiato l'inglese? Sì. Ecco, l'inglese secondo voi come parole, se voi trovate la lingua italiana scritta, assomiglia più al francese dell'inglese? Avete capito la domanda? Je dis che nello scritto, secondo voi, italiano e francese si assomigliano di più rispetto a francese e inglese o no? Le parole? Sì. Vero? Allora è più difficile o più facile trovare delle differenze culturali tra due popoli che parlano una lingua? Più difficile. Confine tra, diciamo, il rapporto di amore tra queste e di differenziazione tra queste due nazioni è più complesso da capire, no? Anche il rapporto con la laicità, no? La Francia è uno stato laico, mentre l'Italia no,
formalmente lo è, ma sostanzialmente no. Voi sapete che nelle nostre scuole, in Italia ci sono solo scuole pubbliche, diciamo per lo più, no? Nelle nostre scuole noi abbiamo il crocifisso, riconosciuto anche dalla Corte di Strasburgo come simbolo culturale, no? E noi con i miei alunni che si trovano là, con le mie alunne, la mia classe, abbiamo fatto proprio un dibattito su è giusto l'uso del simbolo, ad esempio in Francia il burqa è proibito, e allora abbiamo fatto un dibattito sull'uso del burqa e sul crocifisso in classe. Allora, è giusto che uno Stato, è vero che uno Stato è laico, è vero che l'Italia è laica, noi abbiamo parlato di questo. Perché? Qual è il problema? Che nel momento stesso che tu dici di essere laico, nella nostra Italia invece in pratica noi abbiamo il crocifisso e si studia religione nella scuola, per cui formalmente è uno Stato laico, ma sostanzialmente non lo è uno Stato religioso, non pensate? Cosa ne pensate voi? I miei alunni dicono, molti dicevano no, è giusto che non ci siano simboli religiosi come in Francia, altri dicevano no, è giusto che in Italia ci siano perché è la sede del papato, e questo è stato un dibattito interessante, penso, no? Voi cosa ne pensate? Lo Stato deve essere laico? Voi fate questa è una scuola privata cattolica, per cui avete scelto di farlo, e per cui qui si possono trovare, penso ci siano simboli religiosi, no? Sì, sì, sì. Ma questo perché è una scelta di una scuola cattolica. Il problema è che in Italia le scuole private ce ne sono pochissime, quasi tutte le scuole sono pubbliche, e però ci sono i simboli religiosi nelle scuole, e per cui è un dibattito difficile questo, quanto il crocifisso possa essere un simbolo culturale anche per coloro che non sono religiosi. Questo è un dibattito interessante da fare. Prossimo dibattito. Difficile? Che ne pensate voi? Voi che ne pensate? Vai. Sì, sì. Sulla religione laica, cioè sul crocifisso. Allora, io penso che se comunque in Italia si dice che sia laica, che l'Italia è laica, vuol dire che non ci devono essere né crocifissi né simboli religiosi, mentre se poi si dichiara cattolica, cristiana, sì, perché sarebbe comunque mancanza di rispetto nei confronti di chi viene da fuori, magari altre religioni, oppure non crede a niente, però è definita comunque laica. Io non ho capito insomma che fatto un ingarbuglio. Allora, perché se l'Italia è laica... Allora, se l'Italia fosse laica, direi. No, è laica. Se l'Italia è, che vuol dire? L'Italia è laica. Allora, l'Italia è laica. Allora, se si considera l'Italia laica, ma non ci è deve laica. Allora non si deve allora non ci deve essere. È veramente laica. È laica teoricamente, ma praticamente no. È laica, perché sennò in classe non ci sarebbe. No, l'Italia è laica teoricamente, praticamente no. Teoricamente, ma praticamente no. Allora, qua, juste d'avoir le crucifix a classe o qua? Dans une école publique, in una scuola pubblica, dico, non privata, questa è privata per cui è cattolica, ok. Difficile, un dibattito. Loro hanno litigato tantissimo, non si tenevano. Sono partiti cazzo. Allora, ora Durante la verifica di francese. La May, ad esempio, noi abbiamo una ragazza musulmana in classe che invece parlava di altre cose. Lei diceva che le donne non devono avere quattro mariti, perché non è giusto. Per cui ognuno diceva. Allora, ora direi di chiamare qualcuno a parlare un po' della nostra. Ma che interrogo? Allora, direi che noi veniamo da Arezzo,
vicino a Firenze. E siamo venuti qua per una settimana e i corrispondenti torneranno ad aprile per una settimana, anche loro. E per ora abbiamo visitato... Direi che la tua pronuncia italiana è migliorata. Abbiamo visitato il parco della Sestor e oggi visiteremo la Fourbière. Sì. Bon. Tu as parlé français en famille ou pas? Sì, Ok, c'est bien. Vai, intervenite. Arezzo. Di quel che vuoi. Arezzo è abbastanza piccola rispetto a Lione e non ci sono molti negozi per fare shopping. Ma mi sembra una cosa interessante questa. Culturalmente rilevante. E ci sono molte chiese. Vabbè, Giulia Maria. On visiterait, ça va. On visitera. Prof, che si fa domani? Et demain, je ne sais pas. J'ai encore demain. Demain, on va à la... Aujourd'hui à la Fourvière et demain. Ah, aujourd'hui on va à Fourvière et Trabulle, via Lyon. Cosa avete visto di particolare in Francia che non assomiglia all'Italia? Tutto? Perché sono già andato in Italia e ho trovato che erano molto somiglianze. Sì, assomigliano. Arezzo. Ci sono milioni Qu'est-ce que vous avez vu? Vous avez trouvé des différences l'Italie et la France, selon vous, selon toi, Mathieu? Dai. Il y a beaucoup de choses égales. Faites un montage, madame. Je vais le montrer à Madame Ballet. Je suis tombée sur la phrase. E che cosa voi avete vissuto a Lione? Visto. A Lione questa settimana? Abbiamo visitato Becco e le parti Et aujourd'hui, on va voir quoi? La Fourvière. Ouais, le Traboule. Ah, les trampolines. Ouais, le Vieux Lyon. Et vous avez aimé Lyon ou pas? Vous avez trouvé des différences avec l'Italie? Pas trop. Non. Hier soir, Ouais. j'ai été à la route panoramique. Ah, tu es allé à la route. Et j'ai vu Lyon. Les panoramas de Lyon, hein? Ouais, j'ai vu ta photo que tu as envoyée sur les groupes. Et toi, qu'est-ce que tu as fait hier soir? Tu as mangé toute la soirée? Non, j'ai joué avec les frères de Victor. Ah, ok, c'est bien.
Ok. Che sono le relazioni al vostro punto di vista tra la Francia e l'Italia? Selon vous, ce sont semblables. C'est-à-dire, les relations, elle t'a dit. La somiglianza. Comment on dit somiglianza? Vrai? Semblance. Sont semblables, Mi piace Edward Norton. Edward Norton. Kevin Spacey. Vittorio Colonna, linguistico. Nous étudions les français, anglais, allemand, la terra è et tu peux choisir allemand ou et français ou allemand et espagnol. ou allemand et français ou français et espagnol. Tu dois choisir la troisième langue. Et ils font les ABAC, c'est-à-dire qu'ils feront l'examen de les baccalauréats. Oui, la maturité. Alors, il faut. Vous avez dit que vous faites les ABAC, c'est-à-dire que vous ferez les baccalauréats à la fin de la terminale. Vous avez parlé de les ABAC, que vous fréquentez de les ABAC. Expliquez-vous ce que vous ferez. Ripetitivo di mangiare pasta tutti i giorni. Perché da noi la pasta si mangia con la carne, col pesce. Sì. Consideriamo come una verdura. No, non è vero. Come pane forse. Nel senso che noi la mangiamo con la carne. Come contorno, Per loro sì. è piatto. Ma poi dipende, non tutti, Tagliatelle, capito? Come on appelle la lapin? Comment on dit Coniglio? Coniglio. Sì, tagliatelle con coniglio. Sì, mi piace molto. La sauce, la viande. Et puis, vous avez... Ok. Expliquez-vous ce que vous ferez en faisant les ABAC. À la fin de l'école, nous ferons les ABAC, qui est un examen. Des doubles, c'est-à-dire c'est l'acronyme des examens di Stato et baccalauréat français. Ils feront une épreuve de langue française et d'histoire. Parce qu'à partir de l'année prochaine, ils étudieront l'histoire en français. Ouais. Et donc, avec les professeurs. Siete interessanti della storia francese? Sì. Oui. Sì, Napoleone III, che aiutò l'Italia.
Surtout les jeunes Français. Surtout Marius Potacci. Alors on est heureux d'accueillir cet échange italien avec M. Chaumel, Mme Noné, Mme Surgé. Merci à Mme Affré qui prendra la parole tout à l'heure pour remercier tout le monde. Et merci à M. Caverina pour l'organisation, l'intendance, le quotidien. Toujours compliqué, hein, un échange. Merci à vous parents d'être famille accueillante parce que un échange, pour nous, ça a une grande valeur, une grande qualité. Ça permet un lien culturel, une rencontre personnelle, et puis ça permet quand même des progrès en langue réels, substantiels. Et c'est pour cela qu'on est heureux que ces échanges se développent au minimum autour de l'échange avec l'Italie, un échange avec l'Espagne, un échange avec l'Allemagne, et puis la perspective d'échange ou de séjour en Irlande, aux États-Unis pour la première aussi, et en Irlande c'est pour la seconde. Et puis d'autres initiatives dans les langues apparaissent au collège, par exemple en quatrième, il y a un summer camp, excusez-moi pour mon anglais, c'est-à-dire l'intégration de jeunes français pendant quelques jours. Bonjour à tous. Déjà, je voulais effectivement remercier M. Michel, M. Chaumel, Mme Surgé, Mme Nonet, qui sont disponibles à chaque fois que je déboule dans leur bureau pour leur dire voilà, est-ce que je peux faire ci, est-ce que je peux faire ça, et qui sont toujours partants pour les projets que je propose. Et voilà, je les en remercie et je pense que c'est important de pouvoir voilà, se rencontrer et puis organiser ce genre d'échange, faire connaissance. Voilà. Je remercie aussi M. Caverina qui m'a aidé voilà, dans cet échange. Et puis bien sûr mes collègues italiens, Signor Badiali, voilà, Allez, je prends le... est un prof exceptionnel, un prof de français et également un prof de littérature. Nous nous connaissons depuis 9 ans maintenant. Et chaque année, on a pu échanger un échange. Et on a enfin réussi depuis l'année dernière. Donc voilà, on s'en réjouit et on espère pouvoir prolonger cet échange pendant encore de nombreuses années. Et puis bien sûr, je voulais vous remercier, vous, élèves bien sûr, mais aussi les parents, d'avoir accepté de participer à cet échange, parce que je pense que c'est une expérience qui est riche et intéressante. D'un point de vue culturel, certes, c'est vrai que lorsqu'on apprend une langue, on a besoin de la parler. C'est important aussi de découvrir le pays, mais je pense que c'est aussi très important de découvrir vraiment le mode de vie et voilà, le fonctionnement d'une famille. Et je pense que ce qui est très important, au-delà encore de la langue, c'est effectivement cet esprit fraternel qui existe notamment entre nos deux peuples. Et je pense que c'est vraiment l'occasion de créer des liens qui sont assez forts, que ce soit entre les élèves, que ce soit entre français et italien, mais aussi que ce soit avec les familles de ces élèves-là. Donc je voulais vraiment vous remercier d'avoir participé à ce projet, de vous être aussi impliqués en tant que parents et de supporter nos jeunes à 1 heure dans la salle de bain, des fois. Mais voilà, un grand merci à vous tous du plus profond du cœur. Et j'espère vraiment que chacun puisse ressortir vraiment enrichi et heureux de cet échange. Voilà, je vais laisser la parole à mon collègue. Encore une fois, merci. Merci à tous. Je suis ému par des mots que tu as dit. Je parle aussi du film que nous avons vu. Je remercie les directeurs, je remercie toi, Blandine, de cet échange que nous avons fait. Je remercie les familles, j'adore cette ville parce que ici c'est une grande ville, mais il y a encore l'esprit de la famille que nous avons en Italie. Et mes élèves sont vraiment chanceux d'avoir cette possibilité de vivre cette expérience. Merci à tous pour donner à nos élèves la possibilité d'être vraiment européennes. Merci.